Chifukwa tadziwa kuvutika kumene kulipo. Mafuta ngati kumene achoka ngodula, pobwera kunonso ngodula, kuno sangatchipe aya. Nchifukwa tikufuna kuti ngakhale mafuta adule, tipeze njira zakuti tichepetse kuti Amalawi asazunzike koposa. Ndiye kuti ngakhale ulendowo wobweretsa mafutawo, tilimbikitse kuti azibwera nkhaninkhani pa njanji, osati kuti azibwera ochepa pa malole. Kamunimvetsa kaya? Ilo ni gawo limodzi. Ndiyamike iwo amene akutifunira zabwino. Kutachita chilala, mvula pobwera nkubweranso mosakaza, kutionongera zinthu zambirimbiri, ngakhale zamagetsi kumene damu la Kapichira litaphwasuka tidataya magetsi. Industrialized popanda mphamvu ya magetsi ayi. Tufuna kuti achinyamata ambiri mukudandaula, mpomveka, koma ndilankhulenso ndi inu, kaya muli ku PP, kaya muli ku UTM, kaya muli AFORD, kaya muli MCP, kaya chani, nkhani ya NEEF pa 30 billion, komanso kalekalero 6 billion chabe, wobweza mwina 6%, anthu 6 pa 100, chifukwa choti anthu amangoti talandira nzaulere, tikachita mmene tingachitire. Tikufuna ndalamazi zigwire ntchito yochulukitsa chuma kuno kuti dziko litukuke. Panopa amanditsimikizira kuti anthu oposa 70 pa 100 akumabweza ndalamazi, ndiye kuti zizichulukitsira chulukitsira kuti zithandize wochulukira wochulukiranso. Ndimakondanso chipani, koma tisangonena kuti popeza ine ndine wa chipani cha President Chakwera ndiye kuti ayenera andipeze. Iyayi, tiye tidzichepetse, tiye tilandire malangizo, tiye tichite zimene akutipempha tichite, tiye tiphunzitsike. Many of us are not financially literate. Tsano nalankhula Chingerezi, munimvetse twati ukudandauliraniku nkwakuti tisamankhalira kudandaula. Kathandizo kakapezeka, tiye tichite nako kuti katithandize mawa tikhale pena. Chifukwa ndikupemphani mokudandaulirani, tiye tikondane. Muno mtawuni ngati muno ni mkachere, ni mkachere. Mange pa maziko amenewa kuti dziko likhale labwino koposa. Mwanimvetsa, abale anga? Ayi, kwadakale mupite, mubwerere mumtendere, koma tikonze nthawi ina yakuti mwina tsano mwafuna, oh, ngasiya madandaula kuti aya development rally yati mamfuna msonkhano wa chipani. Ati tikambire kuchamama wati koma tika pa aliyense aloza omwe alozere, koma tili na atsogoleri athu amene akhoza kugwirizana nanu, ndipo pa nthawi yake zikhoza kutheka. Koma Mulungu wamkulu akudalitseni nonse, mupite mumtendere, anthu ambu Amalawi okondedwa. Zikomo.